Ҫӗнтерӳ тылсӑр пулмасть. Ҫакна Чӑваш Енре пурӑнакансем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кунсеренех вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тӗрев кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Салтаксене халӗ ытларах мӗн кирлӗ? Гуманитари пулӑшӑвне йӗркеленӗ чухне мӗне шута илмелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма республикӑри ырӑ ӗҫ тӑвакан ушкӑнсен ертӳҫисемпе мотострелоксен полкӗн командирӗ Владислав Матузас тӗл пулчӗ. Владислав Матузас ятарлӑ ҫар операцийӗнче чӑваш салтакӗсен полкне ертсе пырать. Ҫулталӑка яхӑн вӑл тӑван тӑрӑхӗнче пулман. Кану тапхӑрне Чӑваш Ене таврӑнсан вара регион аталанӑвӗ ӑна савӑнтармаллипех савӑнтарнӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан ҫӗр ҫинче пулнӑ чухне те регионӑн тӗревне вӑл туйсах тӑрать. Чӑваш Ен – ылтӑн республика. Салтаксене пулӑшассипе вӑл яланах малта, палӑртать Владислав Казисович. Ҫанталӑк улшӑнни салтаксем ыйтакан таварсен шайне те витӗм кӳрет. Халӗ вӗсене ытларах хулӑм тумтирпе ӑшӑнмалли хатӗрсем кирлӗ. Пирӗн ҫавӑн пек заявка пур. Пирӗн эпир пухатпӑр вӗсене валли дизель-генератор, спальный мешоксем. Унсӑр пуҫне автономный отопители тӑватӑ штук илтӗмӗр уже тата икӗ штук пирӗн заказра тӑрать ӗнтӗ. Уна валли тоже укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Салтаксемпе ҫыхӑну тытнӑ май вӗсенчен пархатарлӑ сӑмахсем илтсессӗн пирӗн адреспа пархатарлӑ сӑмахсем ярса параҫ, тав сӑмахӗсем нумай калаҫ, ҫав пире хавхалантарать, татах та пулӑшмашкӑн вӑй парса тӑрать. Гуманитари тӗллевне ҫынсем пӗчченшерӗн мар, халӑх пӗрле пуҫтарса ярсан аванрах. Мӗншӗн тесен япаласемпе таварсене ҫитерме те сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкакланать. Ӑна перекетлесе тата та кирлӗ япаласем туянма пулать-ҫке, пӗлтерчӗ Владислав Матузас командир. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.